amasan ku kitang pa tusim ngai jing ho le subscriber ho na bon chawin thusim tha ngai gi din kain lema we subscribe ai bor pi a share in bol pe viewer ho na chung chewa ki pa thu kan sejin chule lungsit te in subscribe bolo lai na hi le subscribe nei bol pe in lang notification bell ola nei koi pin tin kahung ta ve dunia thusim in sai diu hi ngai no umta malai golui thusim chaga hin ngai diu hin abula pat azona chan nei na ngai pi din kan te me thusim an ji apu esmang cha kip gen thusim chu anangai pan taw hite hlomi akiti le mihim hiza hlo ki so jeng thei chule mihim jong ki so jeng thei ti na hi masang lai hin kimnu kiti nu no nei khat ana umin ama hi anu no nu chun ana eng bol le jenge kimnu hi golnop ni kho teng zong le anu no nu chun ana thlat sa ji pu na hi ni khat hi a khosong wa chun golwa lo pi ta khat ana umin hi chini chun kimnun aloi a gol ho to thanom ta thlat khom ding hi agel atha anom hle zenge kimnu hi nunga ti le hin a khowa gol hlang mang boy kiti khat to agu a anaki ngai hlon a hi ahin la kimnu hin alung set angai mama jing a umang boy kimu pi na ding phat him anei jipon hin la phat sin amu nom jingin kimu pi na ding phat hol nan kumle thla ana chal jeng tan a hi aje chu kimnu hi anu no nu hin khulai jeng jong apot sa nom ji lo a hin loko na ache a apot jeng ti lo chu ama dinga in khel na him phat anei ji lo a hi je ni khat hi a ailam nu nem boy koma golnu he umang boy hin eilung set jing hi nam kenwang ka ngai na in sun tin zan tin in mongmon ka jinge e hin ti pin ong atita na hi a ailam nu nem boy hin mang boy koma he umang boy kimnun hi tin asaje tin kimnu tu sei zo se chu asai pi ta na hi le ni thla khat hi mang boy jong kimnu koma kholai leng din achi tan a hi ano no nu chu ki phalam hen hun ta in he ka te mang boy nong ham hung to atin aki phel the thu jeng tan anu no nun jong kimnu mi chawai mi hung kholai lenga hung tang nang jong sun le jana i mut nyen nang tabang nu mai chawai nunga pi hiti bep seu atin aho sit to asen za jeng tan a hi le kimnun alung set pen a umang boy a hung chu a hen amel mu kal anga lel hle jenge anu no nu aki cha ji chun a hung lut wa pon chule alang khana kimnun a umang boy chu aza cha thim je chun ki phalam ta in a hung lut in he umang na hung ham a hin tin ki phalam ta aga to got le anu no nu chun a hin sen in numai chawai nang tabang zong hi kai kha hi be e nu umang boy chu cha sun pe tang tin a hin sen ne alang khana mang boy chun kimnu ki eng bol na chu amun kidang asa hle jenge kimnu hin anun a eng bol na thu ho aloi agul in sa en thlang ho kom jing cha zong asai kha lo je in aki eng bol lam chu a khosong mi ten a hedo pove kimnu hin apin na anu to anui khom lai anup sa lai ho zan ai mut kun le agel do jin lon hlin amai achup jing jin imumo hel in ahli along long jing jin alung thimin kaden kapin na kanu hi aman tam na lom lome ong adadam na lai hi le tu hin kaloi ka gul ho to kholai hi hen hoi lai hi zong le kiki vop khom in tin tu hin la kapin na kanu la kau kit thei lo sana khopi a lungdon khoi sat mil tan tin ke hi banga ka gen thei na ho zong ei het pi tapun tin ka den he no naman tam na lom me hung kit thei la na hi tapun ke zong nei hung pui jeng tan o chung mang pathin ke zong nang le kanu ko ma din nei hung pui tan leise na hi bang gen thei ka thu a ka jeng hi nei kho tu te jin tin zan e mut zo lang zan thip lang le
kanan ain kho chu amang ji ta na hi nikhat hi a ailam nu chu to akilom hlonin kimnu hin hitin ahin sei tai ahi poi gol nu he umang boy to khat ve nei ki mu sa te te jin lunghel nan ka dimin ka kap jing ji e masang jep chun zan lebo hliso a kap ji ka hin tun wang sun jong le mi chan ka vejin agu in ka hli kana ki thi ji e kanu hi atha be in ka ngai jin mole hlang ho ka vet jong le ka chun nu to kalian khom lai ho ka gel do jin hu jin thing na lo na ho ahin mu ling ge jin kalung hel pga eti ka him ke jong ka kidat mo hle jeng tai ole kain khu hi ki cholwa a ichung mang pa le ka chun nu koma hi che wa ding ka hi ngam hitam ati le a het man lo ka in alon hli chu a khahlang ahong walhata na he lungsit te in he omang boy to khat ve be nei ki mu to sa hlonin kamu nom wale atita na hi nem boy in zong kimnu chan le atliso a akana chu aven ahile ave zo him pon mang boy ko ma kimnu chan zo se chu aga sei pe in kimu pi te jin tin aga sei pe tai hiti sun ni khat hi mang boy jin lampi ananga in kimnu zong lo wai kun dia ahung chu mang boy in ana kimu pi tan lampi sa jep khana akal to hlonin lungu a akingai na hlon thim thu chu asut khom hlon tan kimnun hitin ahin se je he o nei lung se hi keida kapin na ka chunnu bangbangin ka gelin na koma ka umle ka hin na ki be jingin ka chunnu ka ngai na zong ka bang dom ji e hin la e ni ki lung se na hi agui thun lo la wang le se na ka ngai pen le sun le zana ka ka pi jing ka chunnun avela e da tha kit tabang hiding a hin nei lung sit na hi alam hlung zo lo ding a hi lawang tu hin nei sei pi tan tu ni ka lo wai kun a konin hungkile kit ta hi zong leng hi chu ke dia phazo a hi tai a hin tin a kun hlan a hi le alon hli chun a khahlang a hin zui su chu mang boy jin a hin mun ven kimnu ke hi na it pen na chunnu na gel chim lo na chunnu na mil na dia e chung mang pan na hin pi hi mai in te tin a hli chu a the hul pe in ken zong ka hin ngai na a khang zingin kalung sit nan na hin zui zinge ven chang at zo le hin khu adia ka dei thlen pen ka sen ang koi na hi ding a hitai ati hiti chun akilung sit na hlon su det na anei hlonin thinan a khen hlon lo le ki khen ta lo din ki tep na anei hlon ta na hi hi chini a ki pat chun kimnu zong anu no nun iti a eng bol wangin olmo lo na khat a hin nei ta na hi phat a hong chi chen a he le ni khat hi khogol nop lo pi ta khat changat kon hin a hin mang ta win kimnun zong anu no nu ko ma chun heno ke zong kaloi ho ko ma ga chaw ingi atin ataw tho ta na hi le anu no nu zong ahung ki sen za zengin numei chawai nangmil a hla thei ding na ki hi sa ham changa wa chaten ane chai gam di hi ta ho lo honga na chi lo la koi chin te na ti ham na pala hung lo lai na za chalo ham gang chelin ki gon lang lo wa cha hong in chi tang ke e pi hi khogol no atin ho kiti chan a hin ho ta na hi le kimnu zong a thlasebe se jeng tan a hli a ki thi in hlomi hat to ki chapum pum chun lolam azon ta na hi alang khana khogol nop teng ho sapun a khomi te alen aneu koima cha apot sa ji lo a hin khol che pu sui a zong le andel sa jiu a hi je mang boy jin kimnu mu ding kal anga lelin mi pi la cha vele len a hi le kimnu him la amutapon akinep na to abang ta hi be zenge kimnu apa zong ahung hlung tan ahung hlun hlunin kimnu ahin hol pai zengin ajinu chu dong tan a hi le ajinun zong ka he poje hoya chi aham hola e holova sei la ngai lova isol na ala nung lova achi na awa na dila
seilova nangni pa cha chin hoiza ka het diham ahin ti alang khana apa chun khogol nop ki man na a che hi tan te tin nop ta in akisil ngimin khogol nop a din akigotai mangboi hin kimnu amulo mong phat nin kimnu te in langa ahungin anuno nu chu adong tan a hele anuno nu chun hitin ahin seje kisu theng theng in lang gol no ma ga jaw tan kiti a lo hong ding a kho e ati a lo langa chi phei vo achu koima thu sei langai lo aso so ta hi de hlomi la ki chalo eila e ki chalo ahin ti chu aza za in mangboi chu a in lang adel zelin achem jam akinol daw jet chu akila in kimnu te lo lam chu ha delin ahin del ta na hi kimnu chu ki chat le ti zat pum chun thlaseta in lo lang chu azon ta na hele hlomi te chun amovin adon pove aji chu min khogol nop lo pi ta amanga ama azaw lo hi chaga hin te na sa pote ativin ahin la ka la khat le ni chun adu chawin anai lut go jivin ne do dibo agove kimnu chu lo kem ki don a chun akal do in a hli aki thi in o chung pathen kahin khole mi hin kho hi iti hi tam heno ke jong nei hung puitan leisit gen thei na hi ka tho zo mong tapoi ka gen thei na hi tho zo thei na ding tha jong ka nei him tapoi atin othong jejun akap in abang le he umang boy ikitip na kum kho asot e nang ang lum be in kaka na hi bang tangi ti a akana othong chu mang boy jin gala konin ahin zatan ha tu in ahung tu san a hele hlomi ho jong azamun ahin la ala wa khat chun kimnu chu kem chunga konin alol ahin pet in ahin kai hlan kaden heno ti a apen gin chu mangboi jun azatan mangboi in zong thi delin ahin delin ahil ong hlung na in mangboi jin hlomi pa chu ateng chan ahin khole ada wa ahin kho khatan ahile ahin ngi ki nin achem jam asat do in hlomi pa chu alol aban tan pi tan kimnu chu aga ven ahile kimnu zong anahai tan man tai mangboi in zong a phei chunga kimnu lo chang chu angai jin kimnu tin a kovin iti alowang in kimnu la a hai na hu him a tapon i lo thei a hi lo phat in kapumin kimnu chu a hin pon hlomi palu chang to chun kimnu te ina anuno nu anga chun aga sep thla in mangboi in kimnu nuno nu za chun hitin a hin sei tai kimnu chunga hi na hli wat khat jing cha hi zong le na hin wat sa kamu le nang lol zong katan ding a hi tin a hin da hlatai thusim hi chen chun a ki chai tai aban ingai nom ule request dung zuiza hung ki sei be ding a hi thusim ngai zo se na bon chawin mangpha